Tingnan mo, idol. Hey. Yung good morning mga idol. Good morning. Yan, good morning mga idol. Wala tayo sa ating longga, idol. Andito tayo sa Pampanga, idol. Sa Pampanga River to, idol. Yan, Pampanga River yan, idol. Ang target natin, idol, ay ulang. Mag-uulang tayo, idol. Season ng ulang ngayon. So kanina pa tayo dito, alas 6, idol. At nakaisa na tayo, idol. Ayan na. Idol. Yan, may isang hipo na tayo, idol. Yan ah. Wow. Wala tayong ano ngayon, tilapia, idol. Good morning, idol. Good morning. Yan, tanggalin muna natin yung ating ulang. First ulang, idol. Wow. Manyaman, idol. Kahit na sumabit, mahuhuli pa rin. Kanduli na naman. Laking kanduli, idol. Uy, parang hipon, idol. Nako, kanduli nga. Palikot. Kanduloy. Ang daming kanduloy. Kuk. Ayun mga idol, nakahuli na naman tayo ng pangalawa, idol. Yan, idol, oh. Pangalawang hipo natin, idol, oh. At kasama natin si Boy. Pangalan mo, Boy? Sama kita sa aking vlog. At siya ay nahihiya pa. Anong lagyo mo? John Briggs ang pangalan po. Ay, lagyo niya. Ay, lagyo pangalan pala. Kapampangan, idol, yan. Dito tayo pa rin, idol, sa Pampanga River, idol. Ay, nasa gilid lang sila, yun. Ayun mga idol, good morning mga idol. Nakatatlo na tayo, idol. Yung pangatlo, idol, oh. Wow, it's a lady. Lady, idol. Yan, pangatlong hipo natin, idol, yan. Dito pa rin tayo.
Pampanga River idol. Pampanga River yan idol. Oh. Yan, Pampanga River yan idol, idol yan. Oh. Yon idol, hey, good morning, good morning. Ay, saya-saya ko idol. Kaya good morning, good morning. Ang laki ng huli ko idol, mamaw. Tingnan mo idol. Hey. Hey, grabe, laki. Ang laki niya na idol, oh. Oh, tama idol. Isang dangkal na halos idol. Grabe, mamaw idol. Oh. Wow. Pang-apat na to idol, pang-apat. Ay grabe. Ay laki idol. Grabe laki oh. Wow. Look at that. Grabe idol oh. Laki. Mamaw idol. Mamaw. Hey. Pang-apat natin idol. Pang-apat. Sana makarami pa tayo idol. Yo idol, good morning, good morning, good morning pa rin mga idol. Good morning pa rin idol, idol. Dito pa rin tayo sa Pampanga River idol. Yan idol oh. Pang-lima natin idol. Pang-limang hipon natin idol. Ayan oh. Oh. Ano pa? Ano pang hinihintay mo idol? Arat na dito idol, Pampanga River. Yun idol, pang-anim natin idol. Pang-anim natin na ulam idol. Yan oh, ganda idol. Ang hipon idol, idol, idol. Daming hipon ngayon dito idol oh. Season ngayon ng hipon dito idol. Pang-anim natin idol. Tipid tayo sa baterya idol. Yun mga idol, yan oh. Pang-pito idol, pang-pito. Ang pamputong hipon natin idol, pang-pitong hipon yan oh. Wow. Yata ako marunong, maliliit yung nahuhuli ko idol. Yo, tanghali na idol, tanghali na idol, tanghali na idol, magandang tanghali na. Tanghali na idol. Yan idol. Pang-walo idol. Pang-walong hipon ni idol yan. Yan idol oh. Laki idol yan. Yan, pang-walo na yan idol. Yung pang-siyam coming soon. Yo. Uwi na tayo idol. At masama yung panahon idol oh. Kalangitan idol oh. Opo. Nangingitim idol ah. Ayaw natin yan idol. Ang huli natin idol to. Ang huli natin idol to. Ilang peraso yan? 2, 4, 6, 8 8 idol. 8 peraso na huli natin. Laki idol lang isa. Yun mga idol, maraming salamat. Uwi na ako. Yan. Oras ay alauna na idol, mag-aalauna na. 1:45 idol. Okay na tayo idol. Yan. Bye mga idol, salamat.